E gudde Moie gewënscht mat enger neier Folg vun Animal Crossing New Horizons. Ech kontrolléiere kuerz de Sound, ob alles do ass. Schéint sou ze sinn. Heescht, jo, haut gëtt et e bësse méi e komesche Part. Éierlech gesot hu mer quasi nix ze dinn, well wierklech alles zou ass. Mir hu kee Musée a keen Nook. Mir ginn héchstens bësse Kleeder shoppen, normal bei de Bancomat, an dann op den Harvey seng Insel, well mir gëschter gesot ginn ass, dass ech déi Kaarte fir d'Posteren ze kréien nëmmen op der Insel ka scannen, obwuel iergendee mer awer och bestätegt hat, dass dat och bei deem Automat mëttlerweil geet, also dass et beim Automat a beim Harvey geet. Anscheinend ass deem net esou. A wann dat elo net de Fall ass, da gi mer nach op den Harvey seng Insel muer erëm eng Kéier, awer och nëmme fir déi 6 Kaarten ze scannen. An jo, da verschwanne mer do och schonn nees. Sou, huet d'Melinda dann eppes fir eis ze zielen? Grad huet och nach ee fir e Rübepräis gefrot, mä ech ka mol guer kee Rübepräis kucke goen. Guten Morgen, liebe Bewohner. Es ist Samstag, der 25. April 2020, hier auf Stalin. Hier nun das Neueste für heute. Ist es zu glauben? Stalin hat die Erlaubnis erhalten, das Museum zu erweitern. Das Museum ist heute wegen Umbau geschlossen. Ich bin mir sicher, dass sich das Warten lohnt. Ich bitte die Unannehmlichkeiten zu verzeihen. Bitte besuchen Sie morgen die neuen Räumlichkeiten. Eugen hat mich gebeten, diese Nachricht weiterzuleiten. Ich hoffe, seine Vorfreude ist rübergekommen. Und hier die nächste Neuigkeit. Wie schon in der Durchsage gestern angekündigt, bleibt Nux Laden heute wegen Umbau geschlossen. Jo, also hei ass keng Saach vu Corona oder Quarantänen-Virmoossnamen. Hei gëtt schéin expandéiert. Die große Wiedereröffnung von Nux Laden ist morgen um 8 Uhr. Jo, da sti mer muer fréi op, denken ech mol, ne? Schonn um 7 fänke mer muer de Stream un. Also fir d'Frühaufsteher, sidd prett. Seid ihr auch alle so gespannt darauf, wie er aussehen wird? Und damit mache ich wieder mich wieder daran, euch das Inselleben so angenehm wie möglich zu gestalten. Moment mol, ech hunn awer nach eppes virbereet. Brauch dat elo wierklech zwee Deeg bis dass dat fäerdeg ass? Okay, Moment, kucke mer mol d'Post. KK Marathon, dat hunn ech mir bestallt. An de Benjamin schreift, Weißt du warum ich dir schreibe? Vielleicht hast du es erraten, ich möchte vor allem meine Finger trainieren, allerdings sollte man es mit der Intensität in diesem Fall auch nicht übertreiben. Äh, ja, et soll een am Fong beim Sport grad net iwwerdreiwen. Sport man ass gutt, sech och un seng Grenzen ze bréngen ass natierlech de Sënn an Zweck dovun, mee et soll ee wierklech net iwwerdreiwen, also ëmmer genuch drénken, net dehydréieren a wann et wierklech net geet, dann och net opzwéngen. Ech loossen d'Musek aus. Also ganz éierlech, ech muss soen, ech lauschtere léiwer de Beat vun der Stad wéi dat Geklimpers wat aus dem Radio do kënnt. Fréier war ech e Fan vun deene Lidder, mee mëttlerweil kann ech se net méi héieren. An wann een all Dag Animal Crossing umécht an rauskënnt an dann héiert een dat Geklimpers do, ah da gëtt et e bësse sat. Stëmmt, haut ass jo och Samsdes, haut kënnt jo och de KK bei eis. Kucke mer haut mol op mer Totaka Song kréien. Deen ass de ganzen Dag do, dat wosst ech och lo net méi. Ech hu geduecht dee géif den Owend um 20 Auer kommen, mee dann hu mer eppes Schéines fir de Part ofzeschléissen. An tatsächlech dach, ok, si ass fäerdeg. Ech hunn nämlech déi Bréck hei gebaut. Nee, déi Schëpp loosse ech souguer do stoen, einfach sou dass dat nach sou hallef onfäerdeg ausgesäit. Ähm, jo. Déi hunn ech haut, also gëschter ofbezuelt, fir dass mer fir d'Museumseröffnung e schéine Wee dohinner hunn. Ech hunn och de Wee hei e bësse moderniséiert. Jo. Schéin, oder? An hei steet eist neit Museum dann. Et ass bësse méi simpel gehalen, mee d'Rakéit passt halt besser dohinner an hei esou e klenge Park fir d'Bänken. Jo, ech denken ech sinn domat zefridden. Hei wëll ech nach Hecke sou ofplanzen. Dat maan ech awer dann och alles off-cam. An hei ass e klengt Dilemma, am Fong misst de Wee 4 Linne breet sinn. Problem ass, d'Mëtt vum Museum ass awer do. Wéi korrigéiere mer dat? Ma ganz einfach, soubal mer terraformen, kënnt hei en Deel bäi an dann gëtt déi Bréck hei de Millimeter verschoben, dass dat alles erëm mam Museum gläich ass, ass de Moment net méiglech, denken ech, stéiert awer elo och direkt keen dee sou schlëmm. Sou, als nächst um Plang steet. Beim Tom Nook laanscht kucken an och dir hutt gesinn de Musée ass Musée ass zou. Elo ginn ech awer och kucken ob den ob d'Nooklings och zou sinn. Mat der Hoffnung dass lo mäi McDonald's net fortgeraumt ass, well ech net weess wéi grouss dee Buttek gebaut gëtt. Do hunn ech lo grad e bëssen Angscht. Ah, an eis Hecke sinn och scho gewuess. Dat ass schéin. Dës Blumme sinn nach net drun. Mee esou gesäit dat da ongeféier herno aus. Oh gell, et ass zwar fréi. Muer gëtt nach méi fréi. Nee, do schéint näischt fortgeholl ze sinn. Meng Working Bench ass och nach do. Jo, schéint alles normal ze sinn. An de Geldbam virun d'Dier planzen. Jo, do sinn ech och gespaant. Ech weess zwar wéi de Buttek ausgesäit, ech war schonn a frieme Stied déi dee Buttek haten. D'Konditioun wéi en e kritt kann ech iech net soen. Ech ginn dovun aus genuch ausginn ze hunn. Et gëtt awer anscheinend eng zweet Konditioun déi beseet, dass ee genuch Spillzäit muss hunn. Dat mat der genucher Spillzäit ass näischt Neies. Et goufen am Fong ëmmer 4 Stuffe vum Nook. An wann een déi drëtt Stuff hat, dann huet déi drëtt Stuff missen ee Mount an der Stad sinn, dass och déi véiert Stuff konnt gebaut ginn. Mee déi hat nach ganz aner Konsequenzen, besonnesch am éischten Deel war et eng Merde déi véiert ze kréien, well do huet ee missen och nach, et misst ee Kolleg an denger Stad jeemools gewiescht sinn, fir dass iwwerhaapt ausbaue konnt ginn. An op der Gamecube war dat e bëssen weird. Do huet een seng Speicherkaarten, deemools hat een nach Speicherkaarten extra fir d'Konsol, do huet ee misse seng Speicherkaart engem Kolleeg matginn an dann konnt deen iwwert seng Speicherkaart an deng Stad erakommen. Dat war e bëssen, jo, ëmständlech. Ass dann jo awer mam DS scho mol vill besser ginn. Lokal kann ech mech net bekloen, do war lokal den DS super staark. Internet hunn ech mengen ech een zweemol probéiert, awer war deemools net sou ausgereeft wéi et da spéider um New Leaf wor. Jo. An haut op der Switch muss ech soen, kann ech mech guer net bekloen, dass deen een oder aneren Disconnect kënnt. Kann een net vermeiden, ass halt normal. Mee am grousse Ganzen ass, wat den Internet ugeet fir Animal Crossing, fannen ech kee Problem. Lokal hunn ech nach net getest. Mir kréien esou vill Designsvirschléi, dat ass de Wahnsinn. Sou, elo lafe mer bis bei den Tom Nook. Ech kucken zwar och nach wat eis Daily Tag der Natur bréngt. Ja, hei ass haut wierklech näischt wat mech elo usprécht. Dat doen ass gutt fir d'Cleo, also déi Kaz, déi ägyptesch Kaz. Äh. Tennispulli, lol, wie spillt dann an esou engem Pullover mat Hiem Tennis, also wierklech, dat sinn déi déi Tennis spillen an nëmmen nokucken, hm, ja ok, ass näischt do. Jo, vläicht beim nächsten Mal. Äddi. Ech kucken och um Strand, ob de Gulliver net iergendwou trëllt. Do ass och d'Ilona. A wat ass eis daily Aufgab? Pflanze Kokosnüsse am Strand. Ah, okay. Dat ass eng Aufgab, déi de Ben gëschter hat. Do hu mer bemierkt, dass d'Aufgaben sech ënnerscheeden, bis op déi éischt. Mee déi éischt ass fir jidderee festgeschriwwen an déi aner brénge mengen ech och nëmmen, jo, Meilen an keng weiter Saachen. Ma dann planze mer e puer Kokosnäss. Et muss en nëmmen eng planzen, also vun dohier och näischt Grousses. Wou kënne mer déi dann histellen? Dat ass gutt, da muss mer souwisou iwwer de Strand lafen an déi richteg Plaz fannen. A vläicht och Gulliver. Jo, hei ass et gutt. Sou. Déi Nookmeilen hu mer eis gegënnt. An och eng Foto ze man bréngt eis haut gutt Meilen an. Ma dann man mer mol einfach eng hei bei der Kokosnuss. Mat enger gudder Grimass. Voilà. Bësse witzeg halen. Kleederwiessel wär och eng Optioun. An haut ass d'Wieder zimmlech niwweleg. Kéint am Laf vum Dag vläicht nach Reen ginn. Mol kucken. Euphemia hunn ech och scho laang net méi gesinn. Mee bon, elo mam Update sinn nach méi Charaktere erakomm, heescht d'Chance d'Euphemia ze hunn ass natierlech och e bësse méi kleng. Sou, ech di mol eng Jackett un an e bësse méi eng waarm Box. A vläicht och dës Kéier e bësse méi fest Schong, well mir hunn net méi sou summerlecht Wieder. Äh. Déi Laatstiwwelen do, oder? Richtstiwwelen? Ah, Richtstiwwelen ass vläicht e bëssen iwwerdriwwen. Looss eis normal Schong un. Ech denken, déi si ganz okay. Sou, als nächst. Oh Gott. Ech freeë mech scho muer fréi opzestoen. Viru puer Joer, jo leider Joer, respektiv jo fir zwee Joer, ech si bëssen traureg, datt ech déi Paus gemat hunn, mä ech hunn op mengem däitschen Channel och Animal Crossing ge Let's Played an dat mengen ech weess de Ben nach, do hu mer och en Dag geholl wou ech einfach quasi um 4 Auer moies opgestan sinn an dann hu mer sou eng Frühwanderung gemat an ech denken dat war ganz gutt bei der Community ukomm. Wéi gesot, an ech wosst mol net, dass ech New Leaf och eng kuerz Zäit Let's Played hat. War net ganz ofgeschloss, mengen ech, mee et war ok. Déi 20 Part, déi ech gemat hunn, waren awer wéinst, denken ech, vu Qualitéit guer net sou schlecht. Allgemeng muss ech soen, Goldgeschirr, wat? Jo. Wann ech sou zeréck kucken, déi lescht Projeten déi ech hat woren am Fong guer net, wierklech guer net sou schlecht. Also ech ka mech net bekloen. Goufen e puer Hater-Kommentaren wéinst mengem Akzent an dem net ganz korrekten Däitsch, mee ass halt sou. Mee am grousse Ganze muss ech soen, am Fong war et guer net sou wëll. Also. Grad wat de Content ugeet, denken ech, brauch ech mech do net ze schummen. Dat eenzegt wat mech halt genervt huet ass dat, wéi heescht däin däitschen Channel nach eng Kéier? Black Star. Ah salut Sam, schéin dass du laanscht kucks. Ok, de Goldgeschirr, geil. An jo, wéi soll ech soen? Jo, de Problem war halt méi dat sou, jo, nieft der Aarbecht dann nach d'Video renderen an dann hat ech nach 20 aner Saachen ze dinn. Huet zäitlech ëmmer, jo, net sou ganz gepasst an dat war halt schlussendlech de Punkt, wou ech eng Paus gemat hu fir, jo, an leider aner Saache prioritéiert hunn. Muss ech awer soen, hm, war villäicht déi falsch Entscheedung. Äh, da waart, ech posten daen einfach ran. Äh, bësse schwiereg lo, mee Moment, dat kréie mer schonn hin. Wëlls de der Cringe ukucke goen? Dat kréie mer schonn iergendwéi hin. Äh. De legendären Channel maan ech hei e bësse Werbung wien e wëll gesinn do sinn ech. Bitteschön. Ech hoffe mol de Ben rappt mer kee Kapp hei of wéinst Eegewerbung. An ech kann scho mol confirméieren, dauert net méi laang, da geschitt eppes op deem Kanal. Also och un dech Ben, falls nach Interesse do ass, der d'Videoen unzekucken demnächst. Kënnt e klengen Update vum legendäre Blackstar. Schon gefillt zwee Méint am Gaang en Revive ze starten an jo d'Loscht ass halt och rem do. Well d'Loscht un Nintendo-Spiller einfach erëm zréck ass. Ech weess och net. Keng Ahnung. Et war eng, dat war och e grousse Problem. Et wor sou eng Phas, wou Nintendo einfach näischt bruecht huet. Keng Ahnung, ech ka mech lo net iwwer d'Wii U beschwéieren, do waren am Fong gutt Spiller derbäi. Mee grad op der Switch woren halt Spiller, bis op Breath of the Wild, wou ech gesot hunn, ah, keng Ahnung. Ähm, jo. Net sou mäint. Also fir ze Let's Playen elo, ne. Mario Odyssey ass halt absolut mäint ginn. Deet mer wierklech leed, mee et ass net dat ginn, wat ech mer erhofft hunn. Et ass e gutt Spill, mee et ass awer da vläicht e bëssen ze vill ausgeaart. Ja, dat ass halt dee grousse Faktor. Mario Odyssey huet esou vill Neies probéiert, dass et schonn nees ze vill wor. Also wann een et e bësse méi einfach gehal hätt, wär et am Fong guer net esou schlecht gewiescht. Mee dat ass halt Aart a Weis vu Goût. Ech mengen, ech sinn aner Super Marioe gewinnt. An d'Mark Mario leit se jo souwisou de Moment zimlech. Also déi ass e bëssen um Ofsteigen, während Zelda an Animal Crossing halt ultra sprangen an Legend of Zelda, jo, dat kriss de net sou einfach down, well Nintendo do ëmmer dru schafft wéi eh und je. Mee bon, dat war halt sou e klengen Talk iwwer mäin Channel. Mee wéi gesot, ween et interesséiert, ween e bëssen Let's Plays op Däitsch wëll gesinn oder e bëssen allerlee vun Nintendo, ech weess do ginn et och vill aner Alternativen déi vläicht besser sinn, mee aus Lëtzebuerger Hand, jo, géif ech mol behaapten, dass Black Star den Channel ass, deen am meeschte Content iech bidde kann. Also einfach enker laanscht kucken. Schued jo net. An am schlëmmste Fall einfach en Dislike do loossen. Da weess ech och, dass ech meng Aarbecht gutt gemat hunn. Nostalgie Huttisch, huet dat eppes mat Rakéiten ze dinn? Ah nee, oh Gott, dat ass déi riese Kap do. De Ben huet déi schonn an der Stad stoen. Keng Ahnung, wou ech déi soll histellen. Héchstens virun den neien Nook. Sou, mir gi lo bei den Tom Nook. An dann reese mer op déi Insel an da komme mer zréck an da lauschtere mer dem Kaka säin Konzert. An jo, ech hunn och e bësse sou meng al abonnéiert Kanéiler gekuckt, sou. Et ass e bësse schued. Grad déi ganz Lëtzebuerger Kanéiler, egal ob se elo op Englesch oder op Däitsch oder op Lëtzebuergesch gemat hunn, alleguer e bëssen ausgestuerwen. Verschiddener sinn zwar nach aktiv, mee och net méi esou wéi et an der Zäit wor. Content huet sech och gewiesselt. Allgemeng huet sech YouTube halt esou e bëssen an d'Negatiivt entwéckelt. Ech muss awer soen, dass awer gudde Content och op YouTube nach ëmmer belount gëtt. An dat ass schéin ze gesinn, och wann dat net ëmmer an den Trends Trends de Fall ass. Mee bon, ech lafen den Trends och net wierklech no. Haut wär e Pad gewiescht fir déi ganz Saachen hei ze bauen, mee loosse mer dat mol nom véierte Mee analyséieren, well de Moment, jo, ass nach esou vill ze entdecken do. Oder vläicht maache mer dat och muer, mol kucken. Vläicht maache mer muer souguer zwee Streams, een moies an een Bësse méi spéit am Dag, mee muer 7 Auer opstoen, gudde Stream. Sou, dat mat de Scans, ech kucke mer dat enker un. Dat huet anscheinend wierklech net geklappt, dat heescht mir musse wierklech bei den Harvey, wa mer Postere wëllen. Gutt, dat war dann och sou e legendäre Wiki-Mythos. Ech muss soen, Bei Animal Crossing läit d'Wiki, also d'Wiki RC Fandom an allgemeng déi ganz Zeenen, wéi wou krut ech Meilen? Hä? Keng Ahnung. Do muss ech soen, dass déi ganz Wiki-Zeenen awer e bëssen am Donkele woren. Also Animal Crossing huet do awer gepackt e bësse geheim ze bleiwen, wat ech gutt fannen. Was soll ech tun? Ja, ja, okay. Ech froen och d'Melinda mol, wou mer mat der Stad dru sinn. An jo. Et huet sech bëssen ugefillt wéi, jo elo net ganz fréier, éischt Zäite vum Internet, mee awer sou sou mat 2010. 4 Stären, ok. Also ech ech denken dat gëtt net sou schwéier déi 5 Stären ze man. Ja, Tipps si mer elo och relativ egal. Ech mengen, wa mer nach e bësse Weeër bauen, ech krut och scho vun engem Kolleeg seng Stad gewisen an hie sot och, hien huet net vill geännert an mir wëllen eis Stad souwisou schéin halen. Dat heescht, jo, anscheinend musse mer nach Saachen aus dem Shopping an esou bestellen. Jo, ass alles dran. Ah, Kartong, jo, den huele mer mat. Ech war gëschter um Harvey senger Insel, muss ech soen, fir e puer Fotoen ze man, fir e puer Projeten, déi ustinn. Hat ech mam Annette scho geschwat? Ja, anscheinend. D'Nadine hat ech och begéint. Feelt alt nees de Markus. Deen ass wierklech e bësse kamerascheu. A wee feelt nach? Nee, soss hu mer se all, mengen ech. Ah jo, dach, den, deen een Dude do, den Steffen. Zu Harveys Insel. Auf geht's. Also déi Charaktere wäerten natierlech alleguer net kommen, mee sou kréie mer halt vum Harvey och déi Postere geschéckt. An sou hunn ech se och am Katalog. Da muss ech iergendwéi nach un déi 400 Bewunner, déi do raus sinn, kommen. Sou, hei geschitt och net vill, dat ass einfach elo Standard. Ma da scanne mer mol einfach. Ech mengen dat geet ab hei wou mer an der Wunneng sinn, oder? Hallo? Ech weess net méi genau wéi dat geet. Nee, ech me, nee, nee, nee. Äh. Wéi ass dat da scho méi gaang? Ah, hei bei de Miwweldéngen, ne? Jo. Okay, ma da scanne mer d'Etoile. Kann net ageluet ginn. Chelsea? Déi heeschen och op all Sprooch nämmlecht, gell? Tobi? Chai. Rilla. An Marty. Yes, okay, déi kënnen net ageluede ginn. Hien ass nëmme fir Tutorial, ne? Ja. Si mer schon nees fäerdeg hei. Da gi mer nach e Concert vum KK lauschteren an da si mer duerch fir haut. Ja, ass e kuerze Part. Dir gesitt, wann d'Geschäfter all zou sinn, da maache mir an Animal Crossing och net ganz vill. Ja, ech niewebäi ginn elo nach e bëssen dekoréieren an esou, mee näischt Grousses man. An da muer d'Wiederöffnung. Ah jo, mir mussen eis Trap nach aweien. Da maache mer dat nach an da gi mer mam KK nach e Concert lauschteren. De Mount geet och nach bei de Musée. Äh, Knuspi, hunn ech mat dir scho geschwat? Dat ass sou léif, Mann. Dat ass einfach dat neit Marika fir mech. Dat war och sou blot Eichhörnchen. Äh, hat ech an zwéi vu menge Stied, vu menge 5 Stied. Déi ech bis elo hat. Zwee. Oder nee, et si 4 Stied, jo. Um Let's Play hat ech eng Stad, dat war meng, oder? Ah, ech weess et net méi, keng Ahnung. Zwee oder 4 woren et. Hatt war op jiddefalls bei mir an der Stad um um DS an an New Leaf ganz spéit koum et och eng Kéier an ech war esou frou, dass dat iergendwann zréckkomm ass. Steffen ass um Schlofen, oder? Nee, unterwegs. Okay, dann ass en iergendwou am Musée. Nee, do kann e jo schlecht elo sinn. Dat wär jo Betrug. Ah, dann entweder begéine mer en oder ech sichen en privat fir mech enker op. Mir gi lo bei den Tom Nook déi Bréck do afeien. Hien ass och gutt, hie stellt sech och hei einfach an d'Dier eran. Mengt och hie wär de King. Mee wéi gesot, ech hu jo schonn e puermol gesot, En ass zwar ganz beléift an der Community, mee am Fong ass hien relativ arrogant, also en ass scho sou bëssen, jo, genervt vu Leit déi en uquatschen, well e sou berühmt ass. Mee dee Charakter spigelt sech halt net sou rëm, well en halt en Hond ass. Mee jo, wann der bësse méi oft am Café mat em geschwat hunn. En ass och am Café ëmmer gewiescht, privat, ne, net samsdes. An do huet en halt e bësse sou seng, seng aner Säit kennegeléiert, soe mer mol esou. Jo, den Aufgang gëtt gefeiert. Ah, si raumen einfach alles fort, okay. Oh, hei kuck, den, de Markus huet sech schick gemat, Mann. Ah, an de Quentin, dee vergiffs mer och de ganz Zäit. An ech stinn do uewen. Wir sind Spitze! Dat ass sou léif gemat, Mann. Dat ass sou geil. Muss ëmmer kucken, ob déi Fotoen eppes gi sinn. Ech mengen, ech sinn ëmmer e bëssen ze spéit drun. Okay. Markus a Steffen misst mer nach fannen. Wann déi elo net optauchen. A mir hunn am Fong Zäit, also ech muss soen. Ah, okay, also bei him kréie mer Musikwünsche erst ab 18 Uhr. Ja, dann ass d'Fro, ech hunn iech de KK jo scho gewisen, wëllt der en Owend gesinn? Oder am Fong, ech probéieren e klenge Projet draus ze man. Ech probéiere mol ob ech 8 Leit mobiliséiert kréien fir bei mech ze kommen an zu 8 op deene Still e Song ze lauschteren. Wär e witzege Community Projet. Demnächst sti jo och Inselreesen un. Do schécken ech iech och geschwënn wat muss erfëllt sinn, dass ech kommen a kucke kommen. Ech denken ech rennen elo mol bis bei dem Markus säin Haus a wann hien do net do ass an de Steffen eis net iwwert de Wee leeft, gi mer zréck bei de KK. Markus ass och net doheem. An de Quentin, dee kritt och nach seng Trap iergendwann. Awer jo, d'Institutiounen hunn halt Virrang. Quentin, bass de net dobaussen? Gëff mer lo keng Aufgab mat Büschen, well déi kann ech der net besuergen. Déi kann ech der haut leider net besuergen. Jo, keng Chance. Also déi zwee schéinen iergendwou ronderëm ze lafen, mä net do wou se sollen. Mee gutt. Mir ginn dann nach eng Kéier bei de KK säin Text liesen. An jo, wann do nix ass, da si mer haut éischter fäerdeg. Ich nehme gerade keine Wünsche an, will nur mein Ding durchziehen, der Musik folgen, wohin sie mich führt. Jo, ma da sëtze mer eis mol heihinner niewent der Nett. An da geschitt guer näischt. Okay. Okay, dann ass de Concert och réischt um 18 Auer. Dann, éierlech gesot, fannen ech e bësse behënnert, dass en dann esou fréi schonn hei ass. Hätt roueg kéinten dann, jo, géint 6 optauchen, respektiv, jo, vläicht um 4. Mee bon, ok, e brauch anscheinend de ganzen Dag fir sech virzebereeden, fair enough. Ok, ma da soen ech, da gëtt et halt kee KK-Concert an mir siche lo och de Steffen an esou net. Wou och ëmmer déi sinn. Ech soe Merci fir d'Nokucken. Ass mir kleng gepaart, ass mir kuerz, well alles zou ass. Ech soe Merci fir d'Nokucken. Merci un de Sam, deen hei war, wann en nach do ass oder op mengem Kanal ënnergaang ass. Jo, bis dann an tschüss.